Vaza. Hello guys. Etia toh rati hoise. Moikhan bi bhat sat khan toh kha loise hoilebi lemon tea khabole mon ase. Moi toh lemon tea toh moi la favorite ekta ase. Toh kinika banabo apni khan toh sai thakibo de. Apni khan ke dikham. Za. Sugar one. Hoise de, ami khan lemon tea. Color bi sai toh eman sundor. Apni bi khabole mon ase na nai? To chalo, lemon tea tu bana loise, to ami tu etia khabole ase. To chalo, cheers, cheers. Khabo, taste tu kinika ase, sabo. Vaza. Ekdom bhal ase koa. Ekdom bhal ase koa. Apni khan bi na khai ase koile na, nasaribo de. Kunba tu khushi napai thakibo. Hoile moi tu lemon tea tu bishi khushi pai. Hoile gorom ase o. Thik ase. Thank you for watching my video. To please like koribi aro share bi koribi sathi khan logote aro subscribe kori dibi dei morom para. To thank you for watching. So see you next video. Bye bye.